Aleri. Ya, malo sei foi la sungai. Una le tua. Ya, te kau fai fa malo fo le lange mama so fo mawa le tai nga mai ro so fo la sunga la apostolo. Kau fo fa no ingonga ngwenga ni yaso. Salo, alo la wale fa toto, malo foi long sa. La sunga ia le ngata foi le yo ta foi nga foi ale. Sunga le. O fa ton, so feringa reta. Ya, after ile lia mano le fe o maua o fayuna. Tato mafu time fe no i le tato misiona fo i le Global Kingdom. Ya, ma apena ona fai tau mau au nai lunga por kalame la ai tupu le nei tulare. Le aso ya. Ai si tau fia so si taimi ave fatu ni ma fo tato il tato por kalame. Mana ia il ne no e tu la sunga. Apena ona sa ngia fo ia si tau sanga amata ia il tato por kalame la ai tupu for love. Faftai mo le no, ya, la tato ifo matatalo i le atua. Hallelujah. Lo matu te mai le langi, wa si le fia lava le nei po kalame mal fa mo mo. Praise the Lord. Ai matu te le o mai o mo na e ta pena o matu moto. Ta pena o matu nganga me se fo i la tu la fa funga mai o mo ta pena me uma. Paul matu fi au le tala me atu ma ta. Hallelujah. Praise God. Praise the Lord. Yesu ia se o lango se tangata. Famaluia le apostolo ne. Wa fo le upu la fo. Famaluia fo ia o nanga fa pena. Yesu ngai taitai, a me se fo fa ngai no nei. Ala leo mulia tu ina le misiona le. Ale li fa ola iso se vai pa non lang. Manuia fo fa fonga mai le atu. Ono lo lama sua fa Yesu. Amen. Ia le tua ane. Aro whaftai le funga mo tatu tau sanga moria. Ia ele ia tatu wanga i mumwe le tua. Ia e manuia i tatu pukalame. Ia ai whai ia rau leo. Whai masui al pukalame nei o la ai tupu. Ia me sen misiona Global Kingdom. Ia e watu e whatu lima Samoa. Ia ilo mai mo sila mai le nei tula le aso. Talofa lava ia te manatu ia le ale anga ia i tuas famtalanga pe ta mao se tala ia ona e taliwa poi o Samoa ia o le foi lave ai ia nei te mit fatalofa tuai Samoa ia ona a inga mtapa au ia fa polo to finga ia o malo senu ia ai e ngata ilia o wo mapa anga masani o le mission na Global Kingdom ia marpo kalame la ai tupu ia matua tu ia fenga wenga to fele tu yo na tulanga fa lupe talofa lava Samoa malo lava le sai malo fa pale malo fa toto malo talo malo nga lue ia atonu fo foto sila mai le nei tula eu mafata se to ai mana auna ile nei tula ia wal pokalame la ai tu o malo ai tasi le tatu te ngalue o tatu o whana wale tua ia o leo ma walu atu ia wale ewa noa mai le sunga whenga ia whaunu ia ai tau fi ia o lo ia ile au whamarolo le tua na auna ia o leo ma ngalue atu le nei tula ia whai masui ia wal pokalame la ai tu ia ai to tu per ne no fai so fatu lima malo faftai la sunga le apostolo ia o te momoliatu le nang faftai le tu la e fa fo se e fo e o me o wala le tu e fa fo se o mo nei ti tonu le o fo fanga le li o le aso nei matar no al sunga le apostolo o le o malava e mai le tu le fa lo fa tu ai le pa ia ma lasi o e fa fonga mai o le au fa tu ale amen o auna o ai lava lo fa fonga mai mo mai le nei ia vi ele tu i so se wala lo fa ia man tu o me na te fa o me o uma o na fu ele tu a wala ngale tanto
ia o kalame le lao ai le tupu o mea uma e pa mai le lao ai le tupu Amen. lea o tali ai le sua tatou ia manuia tele lau whaafonga mai sa moa Ia le o le whaamarastino whaleanganga o le auli. ia malo ia La ai le tupu leo tatu ia nei teimi o le auli o le aso lulu. Ia ai mori whareanganga malo i le auso o ngā lulu e mai i la loa i le laumbua i Wellington. I laumbua na tātanga ngā rosi. I le sunga i le whaiaonga i a nā whutoa. I te ngane fo i a le sunga i le ria o i a soalo. I e tu sai fo i mai pokalame lo ai tupu. I e peo na i e fo i le fiafia la song fu tuna e tunei. O le so la mai pokalame o le whaawang. O le whaawawina o le tātou pokalame lo ai tupu mai le fiafia la song fua. E peo na whaasoina e ana au nei mta upo e fitu. Ia le ala wata tu e mta upo e vatu. O le mta upo e valu o le tusi e Sarah. Ia mai la waina na whai mua se i whao man mta upo. Ia whai asin kere mta upo. Ia ai whiaswani mai le li ni yasu. Whiaswani mai le li po kalambi. Ia o le mta upo e fitu. O le ana talanoina i ana au na. Le toi fo'i marita mua i o le tamao leo e Sarah i Jerusalema o le whaatula i ina e le tua e Sarah ma tangata na toi fo'i ma e Sarah i Jerusalema man tua lao i e Sarah ma malanga lea o le malanga na lua lea le e Sarah o le malanga mua bua sa ta e tamao se papel ia al malanga lona rua ia le o te tamano e Sarah fe mai o le tusi upu o le tulafono a Mose lona winga e sa awai malia ele sa unanga foi ana omna e ui ia la inga i tau malele ma e siri la buana iai ai ni ngalo ia e Sarah tulafono le tua ele ngalo ia e Sarah lona tua ia renga fai anga renga tam tusi upu toi o tangata o le upu, tangata o tulafo. Ero i foi la le namana i ai masina sila le atua le loto o tamadea. Mai a whaatula i na i tamane o e Sarah. E taita i ina ne whai ngā malanga a ngā i Jerusalem. O le mta upu lai wātu. O lea la uau ili mai i upu wa e Sarah. So le wa mori mau e Sarah. Ka nguro e Sarah e mori mauro e Sarah i le malanga. I le malanga leo le tua ma whainga malanga le na malanga mai ai pe ana ta wena au na mta pe fitu. E fia wha autu ina le wha soa i le so i wha apea. O le wha moe ia toi fuata. Wha moe i toi fuata. O le wha moe ia toi fuata. O le mutapule e vātu. O le manino i o upo e Sarah lea wa tatu wawa aie. Lea la wa tala noa mai lo e Sarah i kamiki. Ia wa pe o lele wa lele mai o. E pe o le wa ta o e Sarah o tusi upo. Ia. O ia le safa mauina me na tutupu. I balanga ia me se fo ia fata fea. Ele tu waila na ngā luenga le wha mau o ngā iai se taimi. Toi tepa iai whanau ngā isala e. Ia ona toi tō mā natu lea i mea na tutupu a o tō e sea. A o whaata whea i la tō. Sa ole. O tusi upu. A le pei pe whenga le ro whaida ngā sākama. Ia tamaiti ia o le tātou tala nei. Tala nei ia o le whainga whamatala lo e Sarah whainga matala. E te tala mta upo e valu i tu ainga tangata. Mai lawa i le mta upo mua mua nga i mta upo e sumawha. O lo o ili mai ai e Sarah i tu ainga. Matangata o matai malatu tu ainga. Na whai malanga mai malanga rea. O nei to tele whinga malanga. Ile to i ki whanau ngā Israel. Ile ki whanau Israel. Ai foi ala tangata malanga i whasina manga, man be ala, mana no i tu ainga, e pe ona iere malanga, le ala
e sau mai im ta opo e mua mbuanga i suma fa ia o te manatu ia e kau le whaitaua ria o ngai o lo tana noi tu ai ngata ai m whainau whape atu e tele ia e ova male se fulu ia i tu ai nga na ngai mai lea na fili ai le whainga malanga lea lona lua na taʻitaʻina e le tama lea o e sera o le tusi upu o le tagata o le tulafono mose le kaikaʻia ma whainga malanga lea o se toa manu foʻi e la filifili foʻi lea ia tua e nati taʻitaʻina lona nu ua tatou matamata ia nae i le faipumuamua nae faamatala mai ia na malanga faatasi mai latou we na latou malanga faatasi le faamaumau lelei uma mena e le ua faina misi ai se iota e tasi o galuega le atua ntuu ia aese ona ia le faamoemoe ona ia le faamoemoe le atua ina ia fili mai ia tagata tonu o le galuega moni lava ia sau warga kai karfenga nga ele mo ambien au fa sal fa la veva ya ku sa petele le mo uma to fele tu sa ole man to le tusile na ave le na or fatangana le na ave ya e le tupu ya e se on ta profitu o ya fa ya fifili ai man to fo la tangata le e se na to fiama fa ya ina le tu o ia fo le lunga le feiva le tu tangata le mo tangata na va mo tala fenga fenga malanga i Jerusalem o le tasi na vaenga e se le tau o lo vala au vina tofia oi wa tele ale au fia taita ai taita boni o mana fili le tu tatou tele pele ia lu malanga au si le fia le tu taita ia le ala wa le fe mai o le sombo ambu o masina e fitu masina limba le i lim ta pue o le sombo ambu o le masina limba na ngai mai na o ese lu fa ngamalanga o le masina o le sombo ambu ai i le se furu lima ngai le losefu o lo tala noa mai ai na tola wapi e sera ma le whainga malanga i kalanga vai kafe ngai afa o vai kafe afa tolu aso sa tola wapi ai i le whainga malanga ina le ala wo ese mai i a mai na mai tola wapi na e tafo vai kafe ngai afa a kai fo mato ngai si ya ngai si ngai opta for vai tafi e tau mula ngar finga malanga to lo wapi ai fe mai su funga el tamaya e sera ia le au le finga malanga le nuku ma fata ulanga ele ai mo se fananga salvi sa ya le ai mo se salvi le era tu no tangata il ko nga kai ni e sera tolu aso te no ko vai e ni salvi ia e luame ki tonga o yaso pe anfa peo tatu mombua sa iling salvi lua o por salvi fa o mala ale ra ko vai por ara ngai nga ta ira le o ese o fe ta fa ngamla ngulu e fa mai nga a amilo ka maria o le mana o mia salvi e era ngai makai fo ya ngai kula fale maka o fa ngamalanga ni na tofia e tamaro e o esera e anga inga lu area por o le la bu le o no fuanga le ta o kasi peia le wo ese mai e esera mai papulia le ana fa tafia ai to waso ai to lo wapiro i o tafo vai tafi ava vai ta watu e do yin salbi fili mai lo tamai makai kula fale kama foi le lei
o atu le nuu leo kasi peia. I le laku kai kai. Tama ngoi a to inga ngoi a itu. Iwa inga ya ukopa. Ia, mako whaiku. Whaiku o kop. Ia, osko inga ngoi a itu. O toi o tai a fo ia ai. Ma whai e. A ver fi au de. Mātou te mana ombia. Tu wina mai ati mātou. Ni e au auna i le fale o lo mātou atua. O ila le tanoi. O salivi. Tu so le toi fa manatu le ya tato. Ina ua malepe foi e to finga sa yai to no franga Israel. O mai o io le lei matafa io e tu ainga tai tas. O sale vila. O le tu ainga le vi. O le tu ainga le e ngafala to male fengo le osi taulanga. E fe ngai la to male manu le tu le osi no taulanga le tu. E leo fai la so le lava so solo foi la ia esera. Ile mea wa uman to tofi ai le tu. On tangata. Afa pesi si la tu la ele tangata ba ai sai. Ai la ngai le ma fai ona so dia fa vai pe ona. Tala noi na pe fo e to tele fa vai. O le fa vai le ma lo le tua. O tof tangata mala ia pitola au. E ngalu ai. Ia o le wa tu sa lele yo malang. Ala o tilo mamau e sera. Ile me fai. Ia o atuloa. Fa tino lo malea. A mata lo toi a mata. Moni lo. Fai taulanga. Ia. Pe tau nu wa ia au tu o tatu vaso. Ia. O le fa moe ia toi fuata. Na. Ia. Awa me monia ia. Ale yain salvi. E sori fa vaira. Sori fa mai. Eu no, ela nga fa ko sori fa. Ai no to sa ile tua. O lo mamau, o lo tau mamau, lo sila mamau e se ile to sa le tu. Ia. Mani e faso. Ela wa abi. O akurora wa ia a wina tu ia I ko ingo ia tu nga ku fai ku. Inga ile nu nga ka sipeia. O le nuu lawa I tono papania. Ai me whero tala. Lo no winga, o le nuu lea. Malama le ia esera. O le nuu lea. Lai fau sali. Lai ai sali. Lai fa polonga ai sali. E ui na whaata whesi. Kasi paia, me o sali. A o le whainga malanga lea. Lipi ma sali ia. Malanga whaata si. Malanga I. Ave no male ave ai. Au mai tangata salevi e o mai au auna I le marumar. O le au tu o whaasoa o whaamonu I a tui fuata. E tau nuu se fuata I pe a le atoa tangata nuna. E le tamu. Le ara wa aore mānai e wamantua o mta upure van o le whamatala tama. Ora kusi, ora whamatalanga, ora tau tinonga I seo. E whamaila I o le mana onga na. Ia tuina mai ati mātou ni au na ngā ruele I le whaloro mātua tua. O na lātou tuina mai le ati mātou e tusa mare a awa lofa o lo mātua tua na ia te I mātou. O le fui la tangi ai. Peo le whainga malanga le wasa. Le eise sale vina, tangata sale vina, tangata levi sa sawa. O lo fa polonga ina al tangata na I tonu ina I kaspai. O lo tau fio fia na, leu te tā langa mai. Ale ave ai leu te whafo, au mai. O le whato nunga malos, au mai. Le alanga te te tala mai ai. Whasau ina mai ai ele au sale vina. Wale wha moe moe le atua. Ia leri. A le mai. Au mai. Ona lātou tuina mai li ati mātou e tusa. E tusa mare a awalofa lo mātou tua nei ati mātou. E le I wai whainga whamkalanga. E li whapea mai li tama. E kusa mara kalanga ave. E kusa mare ave. E tusa mare a awalofa o le tua nei ati mātou.
lo ngai yo le nganga le tua te ngata ina ia fa matu mai ia wa ia le tu o to sa le tua le fa msina ai o ila le au lo fo le tua le unga lue te ngata le na fa pro ngai te ngata e fa matu mai bela na tal noa e sera ia lo fo le ia le kasi ana fai kau mo fa longo ngata e fai me e sera le longo manus ai tu sa male au lo fa le mai la ia o lo fa le tua ka au mai nga release mai e tangata leo o itu mai I kasi pia le tangata fa au ta so or kangaka fai to fa e loto to fa mori la or kangaka le release o tangata le ngoi serpia ai sau kama le serpia e le sau ngai sau serpia maona tali maona uso vai ona tali maona uso to tino nga fulu mar to va ko yo mai mouso mai si nga uso e to a lua se fulu vai fa ukai se fulu val mar tanga te fa to fa le ai o mai mbakula ko ai au ai e to a lua se fulu fa na ma fana ai muli mai femai manisi ore au netini e na to fie ta vita mali I nga luenga salevi e to a lua lau male to a lua fu lua se lau fu o fa utale ia ile e tu sa male awalo fale tuale muli mau e pese inga fa ngo fie fa nga malanga I tato va em ta pusufi tapu fitu are we kum ka beva le te le le feiva le tua de nga le nga le fa e mo e fa mata fa ngo fie tu si ai le fa ngo fie fo na tau mate fo le ave ia I fe au pe ta tala me te mata le ai tu le au na le tua le sa tua le tua vai la ia Nana matuale se au te tala ile tuale lotu fa matu mai ale mai tangata sa tofia e tavita tangata sa au na ila no tavita tau mai ai tangatu le nga lue ma poto ma sani fai ma nga luenga ma fa unga le tua ya lanto le fa un oi le fa un fantasi I fantasi ai ole favor le tua sai lunga tamare e mare poto na ia sila I sarivi ma whatever no au mai release ma sau le lua se lau dos fulo sarivi o tangata ia on mana o ngana tama on kangaka o mai ngaru e au na I le mar tofi fa sarivi le wa ma ia ma tau liu le vana ia la foi nga mai matangata e tau o ma ngale o ia tangata ia ngalu I lano tata Leanga o le to tele le na fana na mo fe ola I fo yo papania I le tafianga le ia o lost fo ila le o lost the trade e o ka o le lo atu alfa nga wala o na na au tangata ia o la tu te matu na nga mala tu matu nga no sa fai I tu toro man I le to ya e ko fa nga o pa nga mai a ku roi kom te fota o fa mo ya tamadia ia koe fuaka ia le mukula I whaakari ma koe fuata au mai a tangata na tofia ina I tofia e mawai atu lea au ngā tupulanga ai tu lai matanga e whaawau a tofia ia a tāwita leana e wa aira e tusa alma o rupu mana iari e tusa mare a awa lofa o lea tua se runga tamare e wa aira i le matautia tautia le mea mai le tupu sirisiri ia leri pe atu ia le loto tangata ia leri le la wa ato tino tama wa ato le la wa le mena nau ia ia tau wa le wa ato la wa le wa ia sarvi ile dua tasila nga ile duoto e ila le si mem ka kia fo ya la nga fai I matua de wa bi I me tamar fenga mara
Watala ilo el tamo e se ro e na pong. O le tau o le ana pongi na ina ia fa pe na fa tasi mai le tu a me se foi fa maulalo la tu ngalenga la tu me se na fa ina ia fa pe ona tu mau pe le anga le le o le tu ia la tu mal fa mo o lo to o lo ia le o ma fa to nuana ai on mana ia tala le mai de fonga e seri de mai ia fatinga ina i matou i lumoro matotu o le awa ko nga me ta don pongu sa dinga ia fa sa tau mana onga fa sa tau le nam no ta inga o le me ai o le tau mafo ale mai si fatinga ina i matou i lumoro matotu esa ili mai ya te ia se ala tonu amo matou la ngolera nga finga malanga le wa ko waso kan mo ese mai de pi I tolo wa pi fa ile de vai ta fere ia ava le era wa to ia la wa mai no mata ia ora kala e ka ku sa I di ka sili lo le tu tanto fisili ni ne tu ia o foi na tu tanga o le na onga ina ia fai no fo tu tanga mo le o nanga ne ia fa pe ona I lingi mai fa man ia ngale tu ia le mat wala finga malanga le o lo I ainga o la tu fa nau fa o tamaiti a o mero mana o tama fa tinga ina ana pongi ma o ka mai sa ili se ala ai le manga I fa mai langa sa mata ma se sita ma fisili e fa tonga tu o mai ni se finga le ni fika mangi ka ngale ka ile ku se puia le puia fa ngama sa ye ma se si won ka mai fa me mases awale wa sa fa mo tngata o le mele sa fa mo isala e lu ma fo len fa ta fe sa fa mo tngata le ma lo si fa tngata ma le poto fa tngata wa neila ye len fa ta fe me fula nga wale o te fe sidingi ai le tupu ona ise ele se tali sa o mo wa ai o lalo mo tu atu mana o mai le tu awa o ia e pule si ia le wa marca ma si so so io in va per so o marco fu ngali se ai isi e mai fo I o wo dunga ya ko le a ko ela wa si le isi a war fisi tu puise ka mai leo ya la ka ku sa o tu pe la le meta ria na wa mena wa masias lenga pe fa ya tu na tu ya il fa mo a toa na fa lango ile tupu mana o na puipuia le fa la ngai Israel o wane o la to ia ma fo na wala mai ai ma la ia la to ia wole to na ola to sini ya sini tu sa o le ona me almana ia na wa le meta wa de wa ko vai o ta to ya ile fa ngama mari o le ta tu te ile tau fe tulinga fo ya o fa ngama langa o le fainga malanga manuia ia mal fainga malanga tau iman ia uli masao le fainga malanga o le tau tai o le tu wa tasi le mai ngalo o lo bisi to te e sa o la te talo le au mo po ai ele se senga e te talo le au mo le po a fe o ia lo loto wa ale ai lo ale fio le tu i tono lo loto ili ma faina e famali ina la te talo mo ai o le file mu o le tua e au ina e mo le fule tala no ai so ta o le kalesia wa o le vaeng o le tu ina tu ato tangata ile aleluia e faina la unga ina le upu e ma faina e ta ia ma le file mu me uma ale ai le tua me uma ia ya o fa fu ala unga e mana o mia le te inga le tu
O le aunga tōnu are o sa iringa o le ana pongi. O le umana i ale i o le ana pongi sa ili. Sa ili la le taita inga a le atua. E fesoswani a le atua. Ia wai o le mamao le fai malanga o e iai ale fili. E le tau mate. E iai me tupudala. E kai pei fo ia le taimi o le whanau a Israelu le o ese mai e kupito. O fesiringia le pule le atua. E mo ia lai fai ia mose. A u whaase a le pule le atua. E wha pe foi la le o whai atu nei tatu ana popongi tu sa ma tatu mena whai. Ia tali mai le atua e mea tatu te mana nawa. Ia le tu. Ole me mana ia lai i foi pule lua tolu kwai kwai whai mani. Wa matu wata tinonga lea, ole eka makala kama ki ora ngasa. Me di ese, o matu ana po. Masa ili lo matu tua. Ma ua faa fufonga o wa ailaia. Faa fufonga le tua. O le tua le tatu te o nai o le tua faa fufonga talu. O le tua tali manao. O le tua sila alofa. O le atua alofa. O le atua alofa. Ia le. Ia wa le wana pongi masai ia fe mea. Fa. Ia fa fe lau tu atu lotu. Lau tu atu sa o fifilinga. O le sa ili il malo sol tupu malo si fa le tino. Ia. Ale o sa ili le tu. No ringa. Le se mea o le tala mai mo tato. O se upu mo i tātou i aso whai mukea. A o tātou te wha moe i ngā lua ngā lima mo tātou poto, ma le tātou to mai, le ngā tai lea o mea o tātou mau. Ai e wha moe i le atua i aso whai mea. Ia le. E le siri e kuangi sor whangua man kau iota mai le kupui e pupui ai lato nai lo o le pupui ngā le au whaola ma ala vea ia le atua. Tāsi ai tali mai lo. Tu atu lo le loto, tali mai lo. Ia le. Ana pongi masaiti. Pongi masaiti. Ana pongi masaiti. Langa o i le ngā taula i ai whainga malanga ale ina wa atoa mai lau waka. Tatou wanga i mai lola i e le lua whaa anga i le tolu se fu. Mana tuala i mta upo e fitu. Whai mai nei ai mea alofa o me pa ia nga au mai i le tupu. Ia e sera mara whainga malanga i toi fut maratu. Ai o mai i le lua whaa nga i lofi i tolu se fu. Wai o i whika koe whai koe nga kakari i sera. Ai whai mai tama. Nga ia vai hina ia mea alofa ia. O aurom a rio o me pa ia. I whaitau langa. Ia. Whaitau langa. Marikala re whai mai. Ua pa ia au tau mo yowa. Ua pa ia fo ipu a rio ma mea mai. O re mea dea. E ka kau o ngā. Ia au tau matala. Tau si ia i se ia au tau fuai natu. Ia li. O whaitau langa. O matai siri. Se ia o Yerusalem. O me pa ia. Leo avak sa o. Whai mai atama. Mo pa ia o kogu. Mo wha pa ia inga o kogu. Whai tauranga mo sariwi. Mo whai pa ia. Avako me pa ia. Tau si ia. Se ia o Yerusalem. Tu sa le tāu o le mele le tāu ai. I mea alofa ia o umo si iwa o aulo ipu aulo o la wale mele o mai. E le ai se mea e misi e te tau na fua uma. Ia langa o me fau e fua mo le manuma. Fale o le atu. O le tau langa o si lea le tangata le o foina mai. E te tau foi la na whapa ia ma whai tau le lei. Ai le yo. So se mea alofa mai tangata whai loa o fua whai lei. Ina ia o atu yo. Walanga le o mea nai le whape se mea mama. E mamafa. O le matua au whai tau atu le tele o tā leni na ia e le la iti. E mamafa. Me fulanga vai whape na i tua ingo salevi.
ma tangata I whaina la tūtau a veina mea alofa ia taua I o manu le E tala noa mai I koe ngā kākari e se. La ango siskai kai. Ango siskai kai. Ma lo whaitau langa msare vi e wako e whingere mka mai ki. Wako e ranga wai. Ai whamea. O tau whapa ia ina o ipu aro ia ipu aro me upa ia. A watu o tau. Ma iau tau matala. Fua le lei ma iau o Yerusalem. Isia o mea manu maru. Wha mau. I wha mau nga. Le au fo ai. A wale manu le tua. Praise the Lord. O le nganga. O wha moe a ia toi fuata. Makbua o le kamare e sera. E tala noa I le spiritual side. Yes. E vai foi rai mingoi me for kama. E atangia mai ia le tūrea. E le ise me funga fa por kiki e vei. O le ata mai fa le tua. Ata mai fa le tua. Le o tu ia ia lo fa na le tua. Na te fuafua te tau ai. Ngā nuenga tāpenanga o le ala a wale ma no le tua. Yes. A wale fale o le tua I pa ia ma ia tu mau peru ma ia le. E le ki ofo ia to fie le tua tamare. Mea na. O le tua. O le roto tama. Avec e uia ina fa e se afu ngale ai e le mapue ngana. E le mapue tala noa matau tala I le tula fono mosi. Makua o mere e se mai e le o le tua mai si. O tula fono. Tanga e tula fono a meri mita te inani. Ai ui ala inga e se mai e. Ai ka mua mea tamo tula fono. Tula fono. Fa malu tula. Lango tula fono e pui ai te ngata u. Tula fono fa sao inai o tula fono foi e fasio ti ai. Yes. E fui la le fa tu mau lango la tu o mea tu fofonga ma tu sa o mai ele tu. Ele fa pe fa skama. Yes. O le meto no ale te to fita ma ia toi fota ina. Fa mo moe o isero. Toi fota ina le o langa fa le nganga o le nuku le tua. La or kamor pa ia or kamor. No nga ina ia uni toi tau mau tangata mo le tua. Ia tupu pea le fa tu tangata I le tua le fa ola pea le fa moe I le tua I te a uni toi fa moe ma le tupu man fa tu nunga le o tupu ai le bevesi ma o le usta o tupu ia le o le ala wa le uva ai foi ka o si le sona ta ua foi ai le fenga malanga o le mo ma wina foi ta blanga mo ma wina salvi a le ai la ka alo mai ala e se ta alo I lunga o le amiu tonu ta alo I lunga tu la fon e ta I lunga le amiu tonu tu la fon e di se me foi ngani fa pe e fa pe nga ruangi ai lang te e wa ave sa o mi ke ko nga ave ma le nganga ma fa mo yo o le fa le angor au nga ia ma fa mo e to fota se te fota ia tanga tole tu mani sa o le bia foi na tu malosia a wale sis fa mo tu ia wo mo fa mo tangata o fa mo le sa fa mo tangata ia na tong fai ma be fai ia le pala se tu le bu le mali fa ta fe au tu fo fa ta fe ina fa fi ana na wa fa le fa tangata ai tawa ia tato mo fa o se tala ta le mo tato o tato te fa mo upo tangata a o tato te fa mo I le tamau ainga va pe ia pole alava le meo tato fa mo ai o tu la fono le fa tu la fono ai tato fa mo tu la fono ia la nei ngata la nei a tu la fono le tua mal me alo fa le tua
tu mau e whaamwa. E uma nei leo langa nei tat whamoe moe tangata. Nā la sau me maua lula. O le ata leo tātou, leo tātou whai malanga fo i whaatasi ni nei tausanga ma ia ni teo tausanga. O le ata whaatai tai lea mo tātou. Le aise me tātou te whamoe moe tangata. Tātou whamoe moe i le tua. Wai ia au na lilei, e tosoa o il manuia. Ai foi le au na tosoa foi o le malaya. Ai zalo. Ia le. Pero taua la leo toi ngata le e sera o le ata whaatai tai foi nao. O tai o lo ngā. Au wale malo le atua. E te iloa le ia mai whai mo whiena iloa. Te ngata o le atua. Ia le. O le mata ina voita te inga tamare i limtapura. Le era uka kowa vai. Ia ila. Ele tua ato fiere tua tamare. Le ura tangia mai ila na ta inga o tangata ana e mata ule tua. E whata ua fa tamare. Ia le tula fono le tua. Le ala ua tatu wa vai. Fa me fa petutasi. Ona matu i lole nai le waitafi o ava. I le aso e se fulu ma le lua. O le aso tolu ngā tola wapi Tolu aso tola wapi. Ai koe kikia lua vai aso. Le ana tola wapi mata pena i le whainga malanga. Maua mai ia sa le vi. Fai ana pongi. Vai ia me alofa ia. Ai o le sumalua. Ngai o whainga malanga i o sanima. E le isi whabinga rush. Nga makua inka penga le leia. Ia lava tā pena. Tala no atu, tala no mai. Whaaso atu, o le mere kumama. Arare. Male ole aso se fulu male lua le masina muambu area. Ako e se me le aso muambu. Aso tolu, le butola wapi. Ahora suma lua, o le masina muambu. Palu whainga malanga. Le ranga o le whainga malanga. Afi mai na o olola i lunga o i Yerusalema. No nofua i aso e tolu. No nofua i lo kama i aso e kolu i Yerusalema. Whakua wharo aso. Fuaina loa male. Male arioro. O le taita inga fuinga le Gaka la wako wha. Ele se mera rasha iwa. Wa aho ngisira kai kai. Ora soe kaunga mama. Tolu aso o nofo i. Va ai le tua. Va aftai le tua. Aso wha. Sa le vima. Whetara. Fua me ia. Awa ia. Man. Leu taunu. O taunu meu. Tau nupu me uma. Ai, ele ai mo se me whapea mai ai. Nga i whare whainga malanga. Nga i sa sit whainga malanga. E ere min kupurei ma se me kupurei. Nga manuia le whainga malanga. E sea, ana pongi sai. Sa ili le tu. O le lei o le tai. O tangata e sa ili le tu. O whamanuia. Mo utofia foi le tu ana tai. Langa i foi si tai to fie le tu. Ia me fale tu. Ia. E pe o sau. To fie le tu. Ia o kofi to sala mo le tu la. Na to fie sai. Ia le tu la mai ese. E tangata ele ngata to le loto, to le u. Mala malama le lava ma le tu. Le la u to e atu to la wapi. Le ia sanga wha malusia pēr tangata e tu atu la tu loto i le atua. Ai le uru whale atu i le manu. Ma fuaina mea uma. Ma whairi ngā luenga wha sale vi. Ni osi i taulanga i le atua. Le la ua fua uma nei mea uma. Tolu aso nga marolo. Ngā? Ia o Yesu fu ia e tolu aso nga. Na whapena na whai Yesu taulang tonga. Taulang tonga.
a renga mai ka mai o e tolu aso na malolo e ka kaunga malolo ai aso falo mai ua fuaina lo a rio auro oipu i le fale o le atua mea mau fuaina ma ua faita wina mea ua tūsia le fua i mea le ai ma se mea fale le misi Uso ni ngā luenga ia le wha maua wae tā ua fo le wha maua o mea nei ki tono le whalo le atu tā ua no le wha maua unga ina ia malino le fo a wane ia se mea wha nunumi o le meua ai le o staulanga li kupe ngā wako le kaulanga pea le mele utupu ne ia o au taulanga e malo ele pārengi kaulanga a mea ia se o mea le atua tu uma mo le atua. Ia lau faita wina, fuatia nga uma longa sore au tu uma mea, langa pio mea ia vai mangupa ai se mea. O mea ia o se leni, o se liva, o oloa, o mea ia faiki o inga se te inga ma se tangata. Nga uma roa o sero uma mea, e lale mea maana ia nga inga so tolima. Maia, o e na o mai le tawhianga, o tangata na unua, na lato o sia, taulanga mui le tua o Israel. O le alasi si meo kukoi. Mai a tu loa ngā luenga o whata oto, wa iei lau whai taulanga ta oto o loa le whale o le li, o si loa ma le taulanga mu. O le taulanga o le whaafitai. Ia. O le isi mea. O si taulanga awe whaftai. Whaftai le tua wa. Wa sao mauli, wa tau manura whenga malanga. Mai ai papinia. Se i o mai i Jerusalem. Mai ana fuanga le lina wa kimi le rua koe i se papinia i o roa. Kula i mai ia me taipers. Mai ai in miren whaungua. Se i o mai i Jerusalem. Tau nuku mane manuia. Sa oi lola i ora au tua me au ona fo me wala tona de pora so fua. O le whainga malanga mane manuia. O le malanga mane manuia malanga rea. Sa ara rewa le o moni mawina mai. Sa o le malanga manuia. O le malanga manuia le wawiri iri mai. O le malanga manuia. O le nauna ta inga tama. Wha moi moi i atu e fuata. Spiritual. Mataulia foi o le o Israelu e pe le i la tu malu le tu. Yeah. Pape o i ai fi o le tu te a sa i pe o le me foi la le wana na wai lo tu tanga mai le tu fa fo i le uma i le me sa i tu sai ma le fa mo le tu o le fa le e a foi le fi o ai le tu a fi le tu e fi o ai ma wala foi fatto lunga mai a wala mai le usarivi le ustauna le me fai onu pe la no no ta ingale le ia toe fausi ainda le malu ye ne toe fa mau se li le na tu fe ngaina o si male tua le ala wa ya o le au ngai fe ngania o le ave reanga whaftai le tu. Whai taulanga, whai ngā taulanga, e pese alanga whiwhia. Saura whai upu munu. Wala tōtu ina atu fo i pula inga le tupu e lisi. Na tō whia tupu. E ire wari ian ko whia kupu ngā meir kusi kupu re ngā sauma. Ma e se ngai ngā mta upe fitu. E ki kaunga usika ia e o mei e fisosoa. Lenga fatanu e tamai. Algur pro inga o le mere lenga mari me tupu. O me kan fa. E le finga ne kan wo pro o ma fa tai ka fa lo. Fa tau no le mere i no tau pe fitu le si fa ma tu ya. Tau pe fitu futas. O foi o le tupu o aritasita. O polo ia tu tausi o loa uma o i ona tala atu o le maitafi.
kamala ia ko si ia awari ia matua faia me umai faia tuaia tautou e sera le faita bla o le tusi upu o tu la fono le tua o le lang beila la lindo le fa kan wi ao e faida wari inga o le male lenga le ia o wari inga fukwa o le be o tasi funa ta o le ave fe a o le fa maoni la fa maoni le wa mai le male lenga le tupu ta u yon tangata fai uma le le fina o to o lo uma ie ave uma si ali tau o le ave fe a una fa maoni na fa pe na fa o le fa ina ia usita ia ia tangata fa fengo fi fo nga ngale ale sunga le tu si upu tai wisa ai se ele ise wa mai le fa mo ele sa mai le sa mo ku se avira wa in kwa wi ku se mo mai le on me fe ai fa ai wa ru le mta fema ona la chofu so swani le ile ma le fali o le tu le se ka faunga le se ka fa an ka ua so swani ile no ma le fali le tu so swani ya ia toi fuata fa amoe ia toi fuata le no o le tu ala le mta fa tau wina e sera ma le fainga malanga fa amoe ia toi fuata ia la kuanga ia kurola ia vas fo ia ile ngadwenga manano tsa ingale toi fuata in e vai le mana ia fainga malanga ta me ia le tu ia le me fainga malanga fa tas le tu very scar fainga malanga malia fainga malanga le ia toi fuata toi amata ta pena awale tu fa mo boya ia fa fi ainda ne tu le ia va fai una lilingi mai fa mo ia ngale ia le wal tapi na ingon man to le len fa ta fele ia ole anga to mai to tiu fa le to fa le le man bole tu o ai lava anga va mai la to fi fa ngado e sa fa pe fo to fa nei e fa pe fo li tanto bola le ngan wengo tu ina ia fai lo fai me fai o le mea lo fo tu ina tu ia to e te au na ile ya lo fana e te tauna e whaunga ina mo le tua e o te whaunga ina mo vi inga whakatangata e whaunga mo le tua ia le maro vaso o le tatu muta puna no vaso niso ia toi fuata i o tatu tangata toi fuata i o tatu tangata fuata i whawhia fuata i ala upo le tua o le wha moe ali anu sauma e sera toi fuata i le nue ale tulafu o le si me mana i ale ia ngā lue a tangata i le tofi o tofia aware o sopanga ewe iri o sopanga ia ese na ia salvi awara la tofi ele o atangia i le taita i le lei tonore kalesia a inga malo iso se maftanga ia le tua ana pongi masaili ana pongi masaili ma ia ngalue a tangata i lona ia tofi ma lona ia valawina peia ona ia vai ina ia o loa o a rio au i whaitaulanga masariwi o le rātou lea whaifa o le rātou lea whaifa o whaataita inga ia le lei o lo atangia mai i tamarea
Malu le wha moe moe le te mwhaia. I inga fianga le leo wha moe moe le anga i oi Jerusalem. Toi fausiina o le malu. Toi fausiina o le malu. Toi wha leo le malu malu e tātua i le tu. Ia le ni. Ai, o te rona wha soa nā mō tātou. Ia toi fuata ina o tātou tangata. Langai ke lei o misi le wia Israel, le wia Jerusalem. E vai o mga amir kanga kasa mai o i le mea le ta whea sa koe a mai are le tura whano le tu. Alleluia. Ai tō whia tamare. E mana o mia le toi fuata ina o tātou tangata. Toi fuata i le o langa Kerusiani. Toi fuata i le o langa whare nganga. Toi fuata i le tātou o li le tu. Toi fuata i le tātou ana pongi ma le tātou sa. Toi fuata i le tātou na mnau i le upo le tu. Toi fuata i le tātou te te inga o tātou a inga. Nuku e kalisia whainga maru. Toi fuata ina o tātou te ata. Pei ona tā hatangia mai i le seifuanga tangata lea malanga lea e se ramana nuku. E mana o mia le tātou malanga whātasi ma le tu. Malanga e tātou wholau whātasi ma le tu. Ia le rau. Tātou whainga malanga le iai. E tātou wholau whātasi ma le tu. Ia le. Le wha moe ato ale o le tāpenanga ma le toi futa ino tangata. O le wholau whātasi ma le tu. Alleluia. Sunga la posto. E te lor nā ia e la fotu ke la sunga. E inso toi upu e pena na wha mai ai lor tātou mawhitanga ia masami e se talo. E au te lor tātou wha soa nā ma tātou tau lungolungo nā ni aso. O wha moe moe e toi fuatai. O te langona le toi ai se natu whapopo le ua. Whasanua atu le sunga le apostolo. Ia o le au ngale ma le wha moe moe o le toi fuata ino tātou ona tau ni whai le. Alleluia. A wha pe o le ua. Wa pa u tātou ona ua. Iei fo i sasi o sasi al tangata. Ai e toi fo i a i le tua. Alleluia. Ai toi fo i le tua. E te mawai le tali o bea unga i tātou te. Natu i ai. Lea ua whātaitai, mai taitai, o e sera. O le tangata e fo te tau o fo le vawe. O le vawe lunga, ele upole o le vawe lunga, o le vawe fo ngai lana. Ai on sai. Tasi lea vaenga le tua o le on sai. Wha moe moe ia te ia male on sai. O e wha tali i le li i male on sai. Lātou te maua e lei. Amen. Le ngati na tia fo le ngā nuenga sa whai nei e sunga i ai osu e sera e sera e le whamanu atu e le wha tanga whai ngā nuenga e sera mea umantu atu le atua o le mea mai le nganga o le mea toto i loto o e sera mai le nganga o le atua o le mea fo nai tara wha moe moe la i le atua mea mani wa mai atu ai le pokalame ia a fai talo le ali e matu ma o lo wa mai a fo i le swala upulenga tu sai bal mata upu nei na va e vi yelo wanga le le lo to fa natu mai o mato wola Alleluia. o mato wola o mato fa mo e mato lava malo sima mato poto o wha moe moe te mao ainga, o wha moe moe susua o upo isi tangata. E tai ane o tai tai se nai matou, ma le telo le au whalongo longo, ai a matou wha moe moe tasi atu i atu. O walo matou wola, wha vau lo wha tali mai, ne li ia whamanuia au unga lo wha peo na whaafonga mai, o i lato uma fo whaafonga mai e iaia i lato lo file mo sunga fo le taitai nei po kalame mato te titano i sang fatu pele fia mo li mau sunga fo le apostolo ia fua ia te ia le mau tele ina ia fesoa soani i launga luenga o lo whaine o le titalo ia whaapena tu mau mai luanganga ia mato uma lava o lo swafa Yesu Amen. Amen.
Se fo ia mai manuia, whaftai mafuta mai. Se fo. God bless. Talofalava, shalom. It is with great joy that we invite you to join the Global Kingdom TV channel's first ever trip to God's Holy Land, the land of miracles, the land of Israel, the land of the Bible. You get to walk in the footsteps of Jesus. You get to see firsthand the cities, the places he performed many miracles. You can take a boat ride on the Sea of Galilee, see the surrounding towns and cities that the Gospels write about. You get to see the places that the Old Testament talks about, the places where King David hid from King Saul. You will see the Dead Sea, the lowest place on earth. You get to visit Jerusalem, the eternal capital of Israel. See where Jesus taught the scriptures from the temple. You get to pray at the Western Wall, a remaining of the temple. You will get to see where Jesus was once buried and realize he's no longer here because he has risen and he is alive and he's soon coming back for you and I. The journey to Israel will affirm your faith in him. It will confirm the teachings that we read about in the Bible. It will give you a deeper understanding of the Bible. It will help us in our journey of faith here on earth. And I encourage you, take this journey. It will change your life. It changed mine. God bless. Shalom, shalom. Talofa Samoa na tunu pele. Talofa antu ne fiafi ngo su ala ulu. Ulfo matamua sa longa ifo. Fanga ia mpalauri. Ia ile tausanga tasi le lua afe su fitu. Malese lua afe su valu. Ia sa yeisa no malanga tua i Israelu. Samoa na tunu pele o te whaftaile atua o nāwa no le lei. Ia tonu fo. Lo ia te oese la ngona fa pena na e fia alu pa ia pro no le atua. Ia ele se taimi po e talo fo ile atua mo se taimi. Ia le mi le lea. Lua afe lo lima lo fa pena na ia fa moe moe. Le tātu malanga. Ia fa te fia malanga mai lo ainga. Ia se noa. O te fia ia se la ngona sa ruitawina ilo tangata ino tu mo va ai le mongo olive. Ia lo ia il perfetanga le tua le malile fio fa lua mai o Yesu Kristo. Ile la lorangi nei. Mai o le a fio mai o ia ma tu vai on au le mongo olive. E fa fia ngai ma le malu fo ilea. Samoa a e fia i loa tiri nei lava a mea matango fia na faia le tua na tutupu mai o le a tutupu foi. Ia loa noa le leile tatou te malanga tu ai. Ia Israelu awane ingalo ia te oe whamlianga le tua ia o lo ta tia i o ta lima ia o ta ua la valo ia i fuafuanga whafso tai purenga le tatou Global Kingdom TV ia mapuki e loso o vanoa awane ingalo o se fianga tele fo ilo nei tangata o na ele tasi se saito lo whapena o na tala no matuspa ia o tausanga umalawa e aloi malanga lo whailoa mai e le au la tau o le whapena archaeologists o na maua le vaenga ma le vaenga o le mea na fia ile nganga ma misia i lupa ia Samoa
tapena le lua afe lua lima o ina te lo polo to e tul maunga olive ia e fio mai lo mai Yesu o sanga ia fungia le tua fa ia fuanga ma plan mai le nei taimi se o atu il fa moe ona o Yesu. God bless you. Bye. Hello, Talofa Lava, Pulavinaka, and Shalom. My name is Deborah Tuimbao, and I had the honor of visiting Israel twice, in 2018 and 2019. The experience really changed me. It was an experience of a lifetime. It was transformative. It was eye-opening. It was such a great time. I had encounters with the Lord that really changed me, that healed me, that I did not expect. It's one of those experiences that you have to go for yourself, to experience for yourself. So if you are planning or thinking about visiting the land, I encourage you to do so. Go ahead, invest in a trip, and go receive your portion. God bless. Ya, salom, talo falava, wa paanga kato Global TV so se tolera lang. Ia ole o sia Paulo Poutoa futi pali ile le ngoa. Ia ole lua fesulfa na o malanga isala elu. Ia e se tau so ole atua, ia o se mesa famoni na ia ole te la mea le lei uma ai o se o le unga le mango filua ingale na tatalo ai Yesu Keriso ai tu mai ia ilia ma mo se le si tu ngango la ngonga ai se va ngango la ngonga ile nganga pa yo le tu ia awalo fa singo manga fo ima ile o mai male pa ngai ngele tu nganga luenga ai o lo sila ma mai mo manei tu la ia o te le sa un le simalanga le tato Global TV ta sang fo ia fio mai tala mai au ta wa yo lo so te o le tua fa yo lo talo le tua ai mana ia fo o te soli fo i au le tua sa fa malanga lu ia ke te to ne mo finish fa mo nang ia fio mai tala mai au fa fo Yesu Keriso. Amen. Talofa Lava and Shalom. My name is Shivani Sharma and I led the Salmon Delegates for Israel 2022 and 2023. And both groups went to Israel for the Feast of Tabernacles, which was around September and October of both of the years 2022 and 2023. And I just wanted to come and share some encouragement and some quick encouragements for those who want to go to Israel this year. Israel is the Holy Land. It is the center of where our faith is as Christians. And I want to encourage you that if God has called you to go, to please take that step of faith and do join the group that is going this year with Pastor Michaele. And I want to assure you that going to Israel is a trip of faith. You may not have all the money in the bank, but if God has called you, I believe that the Lord will open the door and make the way for you to go and receive whatever He has for you in Israel. And I'll just share that being in Jerusalem, the city of our faith, the city where the center of where everything happened in the Bible, it's an amazing experience, and there's nothing quite like it. And I can say going to Jerusalem twice, 2 years in a row, it did have an impact on me, and I encountered God in a new and fresh way in Jerusalem. And I also want to let you know, one of my favorite places in Israel to go is the Sea of Galilee. And we know from scripture that the Sea of Galilee was where Jesus did many miracles and ministered during his time here on earth. And it's one of the most peaceful and beautiful places. So I do encourage you, if you do get the chance to go and see the Sea of Galilee, where the Bible comes to life. So if you want to have a fresh encounter, even with the Word, when you read the Word, it is so different when you've gone and seen those places where Jesus walked, where Jesus ministered, and even the places where our Lord died and rose again. So that's my encouragement for all. If you want to go to Israel, I believe this is one of those opportunities for you. So please take a step of faith and get ready for the portion that God has for you. In Jesus' name. Yeah. Fatalo fatu pa ia malu Samoa. Ia olo wingoa o Ioelu maninoa.
i le tausanga e lua afe sefuluvalu. Ia o le tausanga lea na tatala i le li i se avanoa o te malanga atua i Israelu. Ia o se na whatupuina lava le fia ma le oli o na talitonu e se fole whaitau le afia o ngā le atua. Ia e se fole vainga ina uahalu ma vai matulau ele. Ia tele lava ni lui tau na o mai. Ia ai pei lava o le na o vai ai le vai tafe o Yoritana. Ia o le vai lea sa baptiso ina ai Yesu. Ia o lea sa whaatino ai la mātou baptisonga. Tō tele i mātou 5 wha i mātou sa whai en mātou baptisonga i sunga foi whawhengainga pe o na mātou iai. Ia la ngona lava le mamalu o le atua sa whai foi le viinga, ma whai pesenga, ma whai le tautalonga. Ia ona o le anganga whaafitai i le atua, le iawa noa tala mai e le atua, ia a whai o iaise mo i mitinga, ia te oe te fia malanga le nupa ia o lo wawa noa le lei lea. Lea ua saunia le Global Kingdom TV, ia le awa noa, ia e whai malanga atuai. O no le suafo Yesu. Amen. Talo falava, o lo wingoa o e seta wa apsuanga whaumui. Whaftai le atua mo le nei awa noa ua o maua e mawhai ai ona o whaasoa atu i ate oe. Pe a whai o i ate oe se langona e te fia asia le no upa ia o le atua. Le nei a fiafi o te fia whaasoa i ate oe. O se filifilinga tonu, ma le ami o tonu. I lo wo atu iai, o le a e iloa ai pei ona o wo iai, e te langona le iai o le atua i mea uma. Lea na o whaapea i foai lo uloto, le i tioa a moli mau le fionga pa ia le atua, na o si fea ngainga ma le nuu o Israel. Va ai iai le manuia i so se mea, lau ele o la autoto o mea uma, manuia ia o le atua o lo talia Israel. A whaila o ia te oe se nau ta inga e te fia asia, e maua lo wa noa, tātou te toe malanga whaatasi ai ma oe, pe a whai e te fia malanga, e le nei malanga o lo o tāpena nei, ia ona o le suafo Yesu, amene, ma amene.